visit Kro inut radasai claim bang phu pen chin thong constituency arlo khangra mate dustbin keron pon Lakha Kre si langpher constituency kaparlo eragaon aha waralong kechengsi ke kan kachepate kapathu la pen kar chomai kibipon Kardom, pini ni real Kenis Karbi Anglong than pon debang puthari sabilang tuan non betang ton pen adi ponitha. Nogao Karbi lo Charlie asong amai phu barim a visit Kro mate inurat asai ke claim pia bang phu chinthong along risitame paklar ponang ingthir jirpen pumatha ponsi pini dustbin keron pon asai deng pon lo rongjang phong pen amtereng adak towar akok akulat an aphan keter tang ahormu kewar jiadim ron pon lo lason thak thaksi alangli dambo mahut long e long bui aroi pen arnisi ke cho ahithia long Karbi asar pimar atum han ke jor pekok pen han ki bi adim kilim theklong si alangli tirpar mate han ke jor ki biji adim ron pajir teka baithalang so pen khorsing teron lutiki mi news Karbi Anglong Han hay bằng cái để cọc lúc đấy chỉ làm một đặc mà Kasuklim kasu dam sunga sunga. Ini tundak cinthong harat hidup kisung. Kami non kita tang MSC tentang teklong lo. Si kami ni tang kirata long pon kikelang. Lasin ni kecini di pon je bangke. Ni non kenang sot ke me lang tuvar lapen. Net talo. Tawar nang inang pola lo. Cini di bangke. Lasi ini non Kikiat ke maduta siwan ke lang seta non ini tum la kikiat siwan kuman mah bang su cinthong harat pan development ke bang me lang tuvar ni ke bang thai bang si ni tum je support ji la pen bot ko ji Kuni tum kenang so de school de lang katu ka bia so marta me nogang to hobi ni bidun ko kichi ke ja na hem nang ji ke det budi kason lok mati di ni tum hane cinthong harat thanang ke lang ni ke school nangi net tanangi la phun ka cheleng le pen ta sumpi ni tu subat ki so noi jat noi chit long le chit lang nong le si di tum ke nang ke non ke nang sot nei ke school misten school nang po dang ta bidun de lo dang hem ta bidun de lo non ne school ke sung po si dang hem ke sung po si non ke nang sot nei lo net pen school ni tum ke ko wata nang po he tu war lang le ke nang sot ma ta chini la ke so kyo ne ha tu na hi kon la so telepon la sumpik lo dak tandang chu ko ha bo thalang so la som dubar ko anne rong jang khong jok che bu koi keng pen lok lok kada ama dubar ke gari ni e non de cheng son parvi nang jang ko son ke si ni tandang ke hospital ke nang sot sena doktor nang dikluk na ni ke tu hak chung khong thak understand itu ni sang po la phausin ke bot ta di tan ton Kinang solo residential school is mesen nang bipini sini siam sa nang kuning lapen hospital sei kelang adim ana constituency kit si prodip rong pike isita hospital na wan pike kedan la si hospital ke po mate 30 bedded hospital ke akinang sok masua constituency long non amat lapen mobile network tawar bang ke akinang sok masih lahir bang ke nang reglo lapen isi ningko bang ke son udah KSI mate lang hin bang lang ki jun long saya bang kompik ya KSI ada department homosti lo bon sita lang ki jun long bang kom hoi la si la soa hin bang ke lang bang ke
Wan pat lang nang pali pa misan mate PC ateng ki tepo. Isi ke chin thong plang pador plang ki. Paprap jin pen lang ateng ki tepo mate PC a skin pen tepo dak deng vek ni chin thong plang lang julong vek ni. PCM goset pule PC lang julong le pang lam. Ili tum kerap ni ngala. Nili la party pupan ne pulam dak tek long as. Te prodi rong pike BJP da lalo Kongres uta lalo ESC uta prodi rong pisi grano lo. Asi inut PSI ya IM pulo te PSI lang kada konstitusi konstitusi ke julong wek ni la pen tengki tepo kin thon dak cetang tu ba tengki ke dak nang BP wek ni ban belo. Lakhakre Silangpher constituency kaparlo Eragaon ha waralong Eragaon Youth Club atum chepator pipon si arkoi ni phaing ko rake thomarni Eragaon ha waralong ke chengsi ke kan kachepate kapathu lapen karcho mai bipon lo labang so mai long mai kachari pon mai phu ke hai sankur timung lapen konchun ba ke hai subhas lekthe lapen aluhi pachini pon ke hai royal soning tia hin pensi pachini pon lo labang so mai long ada por phai sir ke pen kabadi sonsuri kachibung tang of war ke kat kachepate la sonsi ason kapathu ason chepate pon renti lapen cultural night along aluhi sarpo amana peng pen local MSC ake hai ramsing timung chetong dun chopha aluhi amana peng pen LRNA president Sonju Tokbi ward commissioner Raju Terang lapen jersong teron atum chetong dun renti MSC saram sing timung alangli hin pensi stage ingpupi tekang lo lapen EYC ahin pen local MSC ake hai ramsing timung aphan memorandum alo setame pajirdun labangso memorandum alo along kejong pona teng pen MSC ake hai ramsing timung ahin lamchak chipi teka lapen labangso first open dance competition kum sports and felicitation program along ake hai long ki be PWD board chairman ahin pensi kekan kachepate ajai mek ingpu pipon lo lapen ake hai long ki be PWD board chairman aphan Eragaon Youth Club mate EYC ahin pen pinpura lo pajirdon labangso pinpura lo along kejong pona teng pen ake hai long ki be PWD board chairman alangli hin pen lamchak chipi tekang labangso mayalong HSSLC lapen degree ke pas tang atumaphan archo ponrenti lapen lunkan amalina long lunsepo maising lekthe lunsepo sumit timung lunsepo jakhong timung lunsepo munojingti lapen lunsepo jordat ingleng atum chetongdun si jumisen alun parjutekang bolong ko maji pen thengtom tokbi rutikimi news Karbi Anglong dance competition dance competition and then lagi untuk dance competition lelang kori mana lagi dance competition lo amene di Abdul Abang Bang Pituman sing megekten ke doji pasi joni rilang itu bedak amene di seteng pen antara balipo lagi labang so dance competition dekti apa itu labang so pini ke dance competition lo ada satu pan itu pondelo jangan boleh Ini berita ke lansing ang tonton iglo. Like bom tami, LK News Karbi Anglong.